Šukar tumari rat, dikhutnalen. Dikhena sar sako drom o romano portali Roma News hem e emisija e Nedžoskere Misafirija. Vi bahtake avdive rat naj amen baš nisave bahtali tema, ka vakerav lošali tema, si amen jekh dukhavni haripaso nevipe, mulo jekh katar e maj baro, maj pendžardo romano eksperti pali romani čhib, lingvisti, romologi, aktivisti, hem amal e Romengoro, e Marsel Kotiade. E doktori, e profesori Marsel Kotiade. Vaš gova avdives kamas te keras jekh šeraripe ki burnik amare amalenca, phralenca, save kerde buti, save pendžaren les lesa, save nakhle divesa, časora, berša, amare phrala, amare phralese Marsele. A gola si e rajo Padure Kristijan, profesori pali romani čhib, e rajosa Georgi Sarao, romano lingvisti, hem e rajosa Ruždija Sejdović, romano lilvarno hem dramaturgi. Vaš goleske vakerava mišto ale, mišto avilen, amalalen, Ruždija, šukar aljan, Kristijano. Mišto dikhav tumen. Sium but bahtalo so sien ote so dikhas amen, pal bibahtake siam kate ki burnik vaš jekh aver sebepo so vakerel pe, pal me gindiv kaj si gava but lačhes, so avdives ka keras jekh šeraripe baši amaro profesori o Kotiade, hem te das jekh respekti, soske vov sine jekh baro Rom, so vakerel pe, jekh čačuno, so kergjas but buti amenge. Šukar aljan, Kristijan, šunes man šukar lačhes? Mišto arakhlem tumen, ej, šunav, šunav. Lačhes. Ruždi, šunes man, ne? Ote sian. Šunav vi me lačhes, mišto kaj sem akate pe akija but dukhavdi emisija. Va. Anglal te cidas rat te keras vorba baš e Marselo, me mangav har neste te drabarav vaš leste, koj sine, so sine, sar so vakergjem, znači, mulo jekh katar e maj baro, maj pendžardo romano eksperti pali romani čhib, lingvisto, romologi, aktivisti, hem amal e Romengoro Marsel Kotiade. Mulo ano 4 marti ki Tirana, ko 68 berš, bijando ko 2 avgust 1953 berš ki Grčko, dživdingja ki Albanija, ki Jugoslavija, ki Grčko, Polska, Francusko, vov sine profesori romane čhibjako vi kulturako ano Nacionalno instituto pali orientalno čhib vi kultura INALCO ko Univerziteti ko Paris. Sine istraživači vi promoteri romane čhibjako vi kulturako. Kerel sine vorba, ja lafi, ko nekobor romane dialektija. Kerel sine ko nekobor lumnjakere čhibjende lafi. Sar francusko čhib kerel sine, špansko, rusko, srpsko, hrvatsko, makedonsko, bugarsko, rumunsko, albanski, grčki, engleski, germanski, polski, kerel sine but čhibja. Sar lingvisti sine ole baro džanipa taro kinesko, avera purane standardna čhibja, sar so si sanskrit, latinsko, grčko. Akava sa sikavel savo manuš sine amen, hem savo manuš našalgjam. Asavke džanipaja manuš šaj ovel eksperti, soske akale džanipaja šaj haljovel pe so i odova i čhib, i soske i čhib. Taro baro čačipe, te šaj ove odova so sian, hem asavko manuš šaj te objasninel i čhib maj šukar. E profesori, e doktor Kurtiade, ka ačhol ko šeraripa pire čhibjakere džanipasa, kote so sikavgjas sar arakhel pes, sar bajrarel pes i romani čhib taj i kultura. O Devel neka adinel le sa leskere šukare bukjenge so kergja, amen, e timi, e Roma News, hem sa amen e amala, e familijake bičhalas jekh sočuvstvo. Nek ovel lokhe phuv leskeri. Ba, akava sine khanči so mangavas sine angleder te vakerav. Avdives khamas te keras jekh šeraripe, sar so vakerem ki burnik tumensa, amalalen, mange si but drago so sien ote, pal bibaktake, sar so vakergjum, o sebepi si khanči aver. Kristijan, bi mangav sine ceras samo te vakere, soske amare dikhutne te džanen da, tu sian sine e Marselea kergjan buti, ne? Ko univerziteti, šaj te phenes kana, sar, so sine? Ej, sar te na. Bari onoarea si man, ke sem akana paša tumende te dav duma pala jekh manuš sar o Marcel Kurtiade, haj čače sem jekh but bahtalo manuš, ke sas ma o šajutnipe te prindžarav jekhe manušes sar Marcel Kurtiade, savo patjan man, parovdjas miro trajo, vi sar manuš, vi sar manuš kaj kerel buti pala i romani čhib. Me sem Rom argintaro, Rupunari, katar i Rumunia, haj semas kate profesoro ande hurdorenge škola, andar e čhavore, ki Rumunia. Haj pala so kerdem jekh mastero kate, akhardjas ma o Raj Marcel Kurtiade, ko INALCO, ko Paris, te dav les vast, te avav lesko asistento pala i romani čhib ote. Kerdem buti ko INALCO 2 berš, haj maj bešlem aver štar paša leste, haj kerdem buti vi ande proektea, vi kadea pala e artikle, haj so maj kerelas o Raj Marcel Kurtiade. Sar phendem, sas ma o šajutnipe te prindžarav jekh manuš, džiganto te phenav pala i kultura e Romengi. Haj soske phenav kadea, sem 100% ke but Roma prindžare les haj but ašunde lestar. Haj kodola kaj ni ašunde lestar, si musaj te phenas lenge, ke kana ame sar Roma, save naj amen jekh them amaro, kaj sa so si amen ketanes si i čhib, jekh manuš sar Marcel Kurtiade kerdjas vareso so ni jekh aver manuš na kerdja dži leste. Da. Zumavdeas te ketanjaren amen, te avas prindžarde, sar te phenav, sar aver thema, numa jekh naciunea bi themesko. Zumavdeas te kerel, haj sas vi jekh lašo militanto, sas vi jekh lašo diplomato vaš amende Roma, kerdjas bare negociacie ko evroputno nivelo, te kames. Ej, sas o maj importanto amenge. Phen mange. Na, mangav ceras samo kova pal ka keras panda, mangav te phenav tuke akana ki režija sikavgjam, šaj na džanava dali tu dikhljan, me anglal jekh 10, 15 minuta tari Tirana dobingjum niso materiali, taro i phen i Brazilda Tako, bičhalgjas mange soske avdives me gindiv kaj e Marcele parongje, ne? Ake o video šaj te dikhes tu da, but lačhe si i phen, nek ovel sasti so bičhalgjas mange gava, te šaj nešto te ovel amen taro gova so ulo avdives, ne? Gova si jekh šukar materiali, Eke dikheas, sine, phengjas mange, hramosargjas mange kaj či šaj sine but Roma te oven avdives, vaš e korona soske ni mukhen, pal sine e familija geal te dikhel pe kaj sine nise manuša, bičhalgjas mange, panda nese materiali khere, sar sine, sar kindinge pes manuša, ake dikhas taro prilogo sar sine. Ruždi, si amen but kova akana bi baktake, mislingem kaj o amaro profesori, o Sarao, isto Gheorghe Sarao, kaj ka ovel amenca, pal sine nise tehnička probleme, či šaj sine te ovel ki emisija. Šun, šun, me dikhav tumen, šunav tumen, tumen šaj šunen man. Amen či šaj te dikhas, či šaj te šunas. Šunas, šunas. Šunen tumen? Amen šunas. Šunav tumen. Šunav, me šaj te šunav o Sarao. Aha. Šunav le. Me šunav tumen. E lačhes, me gândim kaj e dikhutne isto šunen. Šunas. Va, bi baktake so či šaj te dikhel pe, sa jekh manglem te phenav, kaj tumen sien manuša so sien sine akana ko akala berša lesa, znači, šungen tumen, sien sine oleja, sien sine ko Paris, na džanava kote averte, Ruždi, tu sian sine oleja isto ko palune berša, mangav tsera samo te vakeras angleder nesave amare sekjavajne ili šeraripa, so si tumenge taro palune tumare nesave, sar te vakerav, iskustvo ja šeraripa. Tu sian sine lesa ko palune berša isto, dikhlan tut, ja šungjan tut, Ruždi. Va, va, so dikhlam amen palune berša but Roma, thaj visem ano Parizo, va, te mothavav isto informacija kaj jekh dives maj anglal no so mulas o Marsel kerdas manca korespondencija po e-mailo, thaj paluno e-mailo kaj bičhaldas mange, bičhalda jekh dive maj anglal no so mulas ko 11 časo thaj 15 minute. Mo dži cerdijas direkt te iril leske o e-mailo thaj ramosardem leske, ba kote ramosarda kaj si but nasvalo, kaj našti bešel po kompjuteri. Aha. Thaj kova sas jekh but baro pharipe, sas ma jekh but baro došalipe ane mo dži, pa suroj rat ni sutem, a jekh dives maj palal ašundem kaj amaro Marsel naj džuvdo maškar amende. Vovlijasa Persi te kerel pi retimosa jekhe rakljasa, studentica, te nakhavel mi nevi pustik, katare 54 poezie, thaj aver buča lijam ma te keras ano arhivo, avilas maj but Roma mande ano Keln. Kerdamas isto jekh ideja te las te kinas leski biblioteka, nesave pustika andar e biblioteka, andar o arhivo, kaj palune berša kerdasa but bari duma, te sas but brigaslo, kaj ka džan leske pustika, kaj ka džan leske kočimata, leske buča, leske studie kaj lijasa te kerel, thaj vo vaćarda kaj naj le but berša angla leste. Aha. Me ni pačajem ko doba, sas i mange palune berša but phares lesa kontakto, aba sas intenzivno kontakto lesa, thaj but pačivale raham, but pačiv kerelas pe amaro arhivo thaj biblioteka, kate sas jekh, sar kaj phenel pe, nada maškar amende, kaj ka la te keras vasave šukar buča. Gova si lačhes, eke dikhasa kaj si ote amenge i o profesori o Sarao ote, phen amenge, Sarao, sar si, sigurno amenge si saorenge phares te, maj but tumenge so džanen les but šukar, ne, so sien sine lesa beršenca, šaj te haljovav gova, me džanav beršenca isto e Marsele, sium sine beršenca ko razna nesave, na džanava, kidipa, čhibjake, pal tumen sien sine but pobuter, mangav te phenav, haljovav sar si tumenge, soske džanav sar sine mange isto e Rajko Đurić kana mulo, me trin kurke anglal te merel lesa dikhljum ko Zoom, palo trin kurke vakerge kaj gelo, kaj mulo tano. Gova si jekh, sar te phenav, Angle nesavo dive dikhljum kaj nekoj ko Facebook hramosargja, pa dobro, naj sal von. Sar o Rajko ja o Marcelo, si but Roma so nakhle, so mule. Va, bi bahtake si but so mule. Pala amen mothovas kanči taro aver. Mothovas tare nese manuša so kerde aver, sako manuš si taro baro čačipe. Pala amen phenas akana taro manuša so kerde na sal peske. Amen na phenas manušenge so kerge pe familijake, pe čhaveske, pe romnjake, pe amaleske. Gala si manuša so kerde narodoske, nacijake, e Romenge kerde. Znači, na kerde gova jekh časo, duj časora, ja ko masek jekh dive, ja ko berš. Gala si manuša so sasto dživdipe, sar te phenav eke o Rajko Đurić ja o Marcelo, po dživdipa, po vreme, pi vrijama dinge ačhal te vazden e Romen, te šaj amen avdives te vakeras, pa amen sijam Roma. Sarao, sar si toro palune akana, sar osetis tu, sar si toro kova so šungjan sa akava o Marcel so mukljavas amen? Tu džanes les but šukar. Dikhes tu, phrala. Kana o Kristijan phendeas mange idž, so mangel te kerel jekh bešipen, so sas idž rijate. Me phendem leske, našti te avav, našti te keras akaja buti. Našti te bešas taj te vakeras palal leste, te keras jekh privégy online. Taj šundeas man miri romni, taj phendeas sostar na, dža, dža vi tu kodoleske, kadja vakjarindoj maškar tumende, avela tumen polokhes, taj vi o gi e Marceloske avela maj lokho, polokho. Taj dikh, sas but šukar amaro bešipen, amaro kidipen, so sas kerdo idž rijate. Taj patjav so vi avdives si šukar so ame palem dikhas amen kathe, andi kadaja emisija Najs tumenge, taj vi akana si phares, taj maj si but divesa so si te nakhen, dži kana ame aresasa ko jekh, te phenav, lačho momenti te keras jekh evaluacija, te dikhas so sas šukar kerdo katar o Marcelo, te so nas šukar kerdo, ta čačipnaste, sa so sas kerdo katar o Marceli sas lačhe butja. Kodoleske, da, kadja vi tume phende maj anglal, si manuša save na train, na dživen penge. Si manuša save bešen, train, tharen sa vrijama averenge, na penge, na vaš lengo interesi. Von si akharde katar o Devel te den vas, te žutisaren le kolavren. Taj si man bari baht so maj anglal vakjardem e Kristijanosa, so me prinđardem len ando berš 1991. Semas ke Milaeski škola ando fororo Karja, si jekh fororo maškar Helsinki thaj Turku. Kothe sas kerdi i trinto Milaeski romani škola, thaj amare sikljarne sasas o Marcel Kurtiade thaj o Rajko Đurić, thaj maj avilo vi o Mozes Hanšnih. Thaj atunči inkerav godi, serav so o Marcel thaj o Rajko kerde phiripen andar o fororo Karja, thaj vi me pašal lende. Akharde vi man. Kodoleske o Marcel phendias le Rajkoske, dikh kadava terno, akana dias ki jekh editura, ko jekh printisaripen, jekh dikcionaro romano-rumunikano so nas kerdo dži atunč andi Rumunija. Thaj si te inklol akana, akhardem vi les kathe ke Milaeski škola, dikhes, von dine duma, me šundem, šundem, sa vrijama Me na vakeardem but lenca, ta sa vreama šundem len. Šundem len, pučlem man, atunči me phendem so me, sar me kerav buti ande edukaciako ministeri. Džanen, maj anglal te resav me kothe, ando čhon, ando eftato čhon, ando julio, andi Finlandia, Kemiläiski škola, maj anglal ando panšto čhon, ando maj avilo amende andi Rumunia o Marceli. Sas khetanese Tasa, maj sas khetanes lenca vi Salomea Romanescu, thaj avile ko ministeri. Semas vi me akhardo ko bešipen, ko malavipen lenca, thaj sostar avilo vov, vov avilo te kerel amenge propozalo te lias o anglutno lil, i abeceda, so inklislo ko Sarajevo, te lias kadava liloro, te avel ande amare škole, kodoleske atunči me putardiam o sikljovipen e romane čibiako ande trin pedagogikane škole, kaj sas kidine 55 ternore, te keren i maškarutni škola andar i pedagogikani profesia. Thaj atunči sas amaro, sas le maj anglutne amare hatjarimata sar amala. Atunči prinžardem les, thaj palal duj trin kurke me semas kothe Kemiläiski škola. Si te phenav so e beršenca maj but semas akhardo svakone beršende, vi katar o Marceli, vi katar o Rajko, Kemiläiske škole. Ando berš 92-to semas ki Roma, ando 93-to leste khere, andi sudutni Franca, ande Marcelosko kher sas kerdi i Miläiski škola, i panšto edicia, thaj sa vreama maj dur, po dur semas lenca. Savi taktika sas len. Von tradine mange lila. Dikhle so man si man baro interesi karing i romani čhib, karing i istoria le Romenge, i kultura, i literatura romani, thaj sa vreama o Marcel tradias mange e poštasa kasave lila, romane lila. Si jekh pheras, so ando berš 92-to kana ame samas andi Roma, me maladilem, sas peske sekretarasa, andi Polonia sas les jekh ofiso ki Romani Baht. Thaj kothe sas jekh čhaj kaj kerelas buti leske. Thaj vi voi avili Kemiläiski škola. Thaj ame prinžardam amen, phendam, me sem o Gheorghe Sarău. Voi phendeas, kana lias miro vast, phendeas, si te perav, sostar te peres? Me patjailem so tu san but phuro manuš, kodoleske andi Varšava o Marcel sa vreama phenelas mange, vi po telefono, vi kana sanas kathe ando ofiso phendeas, ko profesoro Sarău andi Rumunia maj anglal savore kadala lila te džan. Voi patjala so me sem but phuro manuš. Samas, samas, samas. Nesave gola ka čhinavav tut, gola si gola bukja so akana goleske pučava, tumen džanen gola bukja so sine angleder but berša, tumen džanen les dosta so aver manuša ni džanen. Goleske mange si but taro čačipe akana so phenas taro Marcel, soske but manuša ni džanen les, on šunde leske. Saoren šunde ko si o Marcel Curteadi, pal ni džanen točno. Mangav te phenas cere katar gova so e manuša so dikhle le taro dur, e Marcel sine le nešto karakteristično. Sine le, vov jekh buti si so sine vov gova so si, znači, lingvisti, bukja ke kerel sine. Dujto, sine le talenti te phenel, te vakerel, te ikerel angla le manuša. Gova si isto jekh talenti i lel sine le odova temperamenti te vakerav. E manuša gândin sine koj si gava manuš, sar kerel gealte vorba, a vov sine o temperamenti leskoro. Kristian, tu šaj golestar te phenes, tsera, mangav te phenas kanči gova so e manuša ni džanen. Džanes, mangav prvo gova, a pal gova ka keras vorba tare bukja vov so kergjas tano. Šaj te phenes amenge, so sine gova leskoro temperamenti, sine vov sakova drom gealte ili samo avrial? Šaj te phenes amenge tu. Sartena, sartena. O Marcel Courthiade delas duma dži ka 25 čiba. Jekh manuš savo žanel odobor čiba, si jekh manuš savo prindžarel maj but kulture. Jekh manuš savo prindžarel maj but kulture, haj si kadea barvalo, naj les sar te na avel les jekh lačo umori. Sas les jekh baro umori. O Marcel kerelas umori anda jekh zvato, anda jekh lav, vov kerelas umori. Or so astarelas, daštilas te kerel umori. Haj sas jekh manuš kaj alosarelas but šukar peske lava. Phendean maj angle ke džanelas vi rumunisko, maškar aver čiba, haj čačes phenav tumenge, me sem barjardo andi Rumunia, džanav rumunisko but šukar, po jekh var kerelas pe rasa, haj boldelas e lava pošukar mandar rumunisko kaj te kerel pe rasa lenca. Haj kadava phenav tumenge pala i rumunisko čhib, da. Maj si aver Roma save sas ando kontakti lesa, haj sa kadea kerelas vi po bulgarsko, vi po španjolisko, vi pe aver čiba. Sas les jekh hatjaripe, sar te phenav tumenge. Na patjav ke si ni komputadora, ni manuš, ni kaj te kerel koneksie maškar e lava, haj maškar e koncepte sar kerelas vov. Sas jekh institucija, vov korkoro, sar vi tu phendean idž. Sas jekh manuš kaj falas pe ke ni jekh var na kinjol. Ke sas les baro interesi pala e romani čhib, pala e kultura, palo militantizmo vaš i politika lašibjaki, haj vi kana kerelas i buti, ži kana sovelas ko komputadoro. Vov kerel sine buti. Bešelas 10 minute, haj ande 10 minute sas palem nevo, haj zoralo te kerel buti maj dur, ži ko 2, ko 3 anda i riat. But ratja bešlem lesa, haj kerdeam buti ži ko 2, 3 andi riat, haj sutjam, haj palem o dujto dive sa kadea leam te keras buti. Sas les baro, baro intereso, haj but buti kerdeas pala i romani čhib, haj save e manuša save na prindžarel les mišto, o Marcel Courthiade nas jekh barvalo manuš. Jekh manuš kaj kerel, si but importanto, jekh manuš kaj kerel kadikita but buti, sas musaj te avel, na džanav, te avel les konti de, ando konto milione de euro, haj sa kadea, da nas, o Marcel Courthiade sas jekh but modesto manuš, kaj na šudelas, ni sas les love, haj ni šudelas e love pe barvalimata, te del pe baro, sas jekh manuš but modesto, haj paše e Romenda. Da. Akana vakergjan amen, kergjam irate isto vorba ki tiri koja so kergjam e arakipe, kote so vakergjan, i me da vakergjum gova jekh manuš si institucija, tačno, na akana sian tu ki institucija. Gava vakerav soske amen saoren e manuša gândin kaj mora te ules ko bare institucije i te sikaves kaj tu sian nesavo baro manuš. Baro manuš si institucija kana kerel bare bukja. kana sikavel odola bukja, kana kerel averenge, kana dikhel pe gova, i gova si gova so e Marcel kergja tano. Gova si gova so me isto irati vakergjum, si amen trin grupe, si jekh grupa taro pandž, šov, efta manuša, me so džanav, sa akala berša, so dikhav len ko razna nilajeskere škole, kote so dikhlum len ko razna nisave čhibjakere seminarija, ja na džanava so, ote sako berš dikhava sine, e Sarao, o Marceli, e Rajko, sa odobor berš, e Ruždijasa, amen džanasa amen beršenca, džasa sine ko isto kova te vakerav nesave škole, ote arakhasa sine sakova drom akale manušen. Znači, von sine institucije. E manuša gova ni džanen. Goleske vakerav, goja dujto grupa, ja trito grupa, phenen nesavo drom bukja, ja keren kanči sar te aven angle, ne, ni den respekto akale manušenge, kana trbu, akana šaj te phenen ko so mangel, kana manuš džal, geči si. Amen vakeras geči. Na džanav sar phenen tumen, gelo si. Ne, gelo. Manuš dok si dživdo trbu te sikavel pe te kere o respekti, amen odova trubul amenge, me vakergjum, hramosargjum, me sium akana čorolo, gele amenge duj bare manuša. Duj bare manuša. Si šaj but rano gele tane, amenge trbu. Ne, me sium bahtalo so sien tumen ote panda so šaj te nakhaven leskiri buti. Gova mangav te pučav akana Ruždi, sar ponaodori, sar leskere bukjasa trbu te džal pes angle. Pa dikh, so te phenav, si jekh čačipe si kaj but sra Roma pindžaren leski buči. A but Roma vakaren andar leski buči. But sra Roma egzaktno džanen, ni džanen so manglas o Marcel te kerel e romane čhibjasa. Vov si jekh, ane čhib si jekh reformatori, si jekh manuš kaj me paťav kaj pala 50 ili 100 berša ka avel lesko vrama, thaj sa aver regionalutne, thaj aver lingvisturi, thaj kaj mangen te keren vareso te crden numa piro dialekto sar importantno ane romani čhib, sakova ka perel jekh dives. Ka pašon karing e Marceleski buči thaj sa okolenge manušenge kaj Marcelesa kerdea buči po maškarutno lekhipa. Si čačipe kaj vakarel o phral Kristijan kaj vov sasa jekh manuš kaj ni dikhela po barvalipe, ni dikhela pe love, ni dikhela po menedžmento. Vov ni džanela te kerel menedžmento pala piri buči, thaj but manuša utruja leste, me dikhlem soro vrama, a pindžarav e Marceles kana sas mange 8 berša, ciknoro sem ma, čhavoro sem ma, o Marcel avela ke mo dad, ke mi bika avela thaj kerela studija pe amari čhib, thaj i vo man dija inspiracija te lav te ramosarav poezija ane kotarne berša. Thaj soro vrama sas amen jekh kontakto sas amen. Ama manca, me thaj o Marcel sas amen kontakto, pe poezija sas amen kontakto. Kana trubulas vareso ane literatura thaj poezija te kerdol, thaj me sig dikhlem kaj leski sistematika pala e čhib kerela amari, o ramope, čhibako ramope, kerel maj sade te avel, maj lokhes te šaj ramosaras, but kadar diftonguri huljardas, thaj anda ioterizirime konsonante, thaj aver buča save si, o aspirato anda sar trebel te kerdol, thaj o afrikato anda si, ja. Ba but Roma sa, sea i adivesi but si bidžangle so si afrikato, thaj savo problemo si maškar o, kana phenas o grafemo thaj o dž, dž thaj ž. Kola buča vov kerdas jekh somnali buči kaj sa e dialekturi save si ane romani čhib si importantni, nijekh dialekto naj maj vazno ili maj teluno katar aver dialekto, no sa e dialekturi thoda pe jekh nivelo, thaj andas len ane harmonizacija te kerel jekh zorali čhib. Thaj šaj te vakerav, me sar jekh poeto, kana ramosarav po sistemo lesko, pe Marselesko sistemo, kaj but maj sig me godžavera šaj te thova po papiri. Da. Situacija si akana e Marselesa gija kaj me hačarav te si jekh pustik amaro romani kultura the romani čhib te si jekh pustik, o Del phradas ane ko pustik jekh rig ili maj but riga, thaj akana ačhela amari pustik bi nesave rigengo save trubun leske studentura anglunes, thaj sa avera profesora kaj džan pala leski buči, akana trubun te keren, te pheren kuja pustik, te avel pale kompletno, ja. Kova si jekh but phari buči, ama trubul te phiras pala e Marseleski buči. Gija si me mrno gindo, ja. Baš gava mangava akana baš te pučav e Sarao, pošto e Georgi Sarao kerel buti beršenca, kotar so ikljoven beršenca, akala berša sa odobor manuša so siklile e čhib. Znači, šaj te phenas kaj ki Rumunija beršenca ikljoven stvarno jekh kadari manuša so sikljoven e romani čhib. Me si ma nesave amala taj Rumunija so sar o kova o Sorin, kasa so beršenca kera vorba, gova pendžargjas man o Sarao zapravo. Tu kergjan amari veza e ka ačhiljam dži avdive, kerav lesa vorba sar te phenes vov si tari meri mahala. Gijal te keras, soske siklilo kova. Sarao, mangav te pučav tut, so si kova sa e Marselo so kergjas i so ačhilo amenge nešto taro baro čačipa. Šaj te mothoves amenge? Te hatjaren e manuša save šunen amen, si te phenas maj anglal kaj o Marceli avilo andar i Franca but var thaj bešljas but berša andi i sas Jugoslavija. Vov resljas andi zona kaj si o Kosovo, thaj kothe sas les baht te malavel pes e Rajesa e Ismetosa e Jašarevićesko. O Ismet Jašarević sas atunč o dirigento e radiosko orkestrako. Thaj sas vov sar poeto, tigno poeto, atunč terno poeto, thaj o Ismet Jašarević avilo, sas andar jekh familija kaj sas duj bare vice, duj neamurja, duj endaja. Thaj sar poeto, sas les i preokupacija, i obsesija te hramosarel and jekh etalnutini grafija, te avel but lokhes drabardi i poezija peski. Thaj atunč zumavdjas te arakhel kadaja grafija, khetani grafija. Thaj o Marcel sas kothe, thaj khetanes kerdine maj anglal jekh zumavipen te keren kasavi grafija, sas ando berš 1979-to berš, me jekh tovar kana arakhlem palal peski, e Marceloski preokupacija te arakhel jekh khetani grafija, sas ando berš 1982-to, kana me arakhlem andi themutni biblioteka andar i Rumunija jekh lil, i revista Études Tziganes, katar o Parizo, thaj kothe sas hramosardo so jekh terno francuzo zumavel te arakhel jekh khetani grafija baši romani čhib, o Marcel Courthiade. Palal aver berša inklislo kothe ko Titograd jekh liloro, romani fonetika thaj le hipa, savo sas kerdo katar o Marcel Courthiade. Tume džanen so tumende kothe kaj sasas o Kosovo, kothe sasas ando berš 1986, putarde le maj anglutne klase, kaj sas sikliardi i romani čhib. Thaj kothe sas putardo vi o radio, i emisija radioski, o dujto dives vi televiziaki emisija, dikhen, andi sas Jugoslavia sas i maj bari eksperienca, o maj baro phiripen, dikhindoj i romani čhib, o barjaripen e romani čhibiako thaj e romani kulturako. O Marceli, o jekto phirdo, jekto paso so sas kerdo, sas te arahel jekh hetani grafia. Kadava si lesko o maj importanto kontribucia, dikhindoj i promovacia e romani čhibiaki, sostar? Odoleske ando štarto romano kongreso so sas kerdo andi Varšava, vov andias anglal manušende kadava propozalo te avel lini jekh decizia dikhindoj i romani hetani maškar te muni internacionalo grafia. Thaj atunčatar dži akana, dikhen, sasas thema sar si Rumunia, kaj e ministeruria, va kadava lil si, da, te trais, te aves bahtalo, thaj andi kadaja grafia ame andi Rumunia inkaldeam savore školurne lila, savore lila save sine ando ko universitaro nivelo. Jekto buti so sas kerdo katar o Marceli sas o alfabeto. I dujto bari buti sas te zumavas te dikhas vi te lačharas kodola lava save si azbanile, save si rimosarde sar fonetika, džanen. Te dikhas save si e fonetikane rimosarimata, thaj te našas katar lende. Te lias numa feri samo kodola lava save si saste, entrego, na si azbanile katar e fonetikane rimosarimata. I trinto buti, but importanto, vasno so sas kerdo katar o Marcel Courthiade, sas te arakhas kodola, te kidas, te palem kidas kodola purane lava save si ande verver dialekturia, save na hasardile, thaj ačhile dživde ande verver dialekturia. Te palem lias, te palem rodas len, te lias len, thaj te anas len ande lila, ande poezienge lila, ande školudne lila, ande amare malavimata kana ame arakhas amen, ande seminaruria, ande verver kadala sesie, thaj aver buti sas te dikhas sar te palem keras aver lava. Ta na kadia sar ame mangas. Thaj te dikhas savo si o andrutno sistemo e čhibiako vaš o keripen, vaš o barvaliaripen e romane čhibiako andar e andrutne maškara e čhibiake. So si, muk man, so si kadaja buti, te hatjaren amare šunale. Si te dikhas save si andrutne maškara, so si andrutne maškara. Si i derivacija andar sufiksuria, prefiksuria, vi andar i kompozicija le lavengi, kana si duj trin lava, Harnjarempen kerel bilion khetanes, kerel pes jekh lav. Atunci isi kompoziția e lavengi. E, dikhen. E, kadala sol trin barvaljarimnaske maškara e čhibjake sas thovdine te keren buti. Te palem sas palem andine andi čhib. Thaj kadala lava andine jekh barvalipen e čhibjako. I pandžto buti so sas kerdo katar o Marcel Courthiade sas te dikhas karing e neve lava. Sostar te ljas neve lava andar e but tikno lokalone čhibja. Na te ljas andar i rumunikani čhib. Na te ljas andar i serbikani čhib lava, thaj te keras i adaptacija lengi. Na andar i hungarikani čhib. Na andar germanikani čhib. Na, te ljas andar o internacionalo maškarthemutno leksiko. Kodola lava save si šunde ko televizori, save si prinžarde katar e čhavore, kana phiren po kompjuteri, va, thaj te keras i adaptacija lengi. Te phenas o televizori, vaj o televizoro. Te phenas i arhiva, va, kadala lava sas palal i matrica purani, purani matrica grekikani. Ka čhinav tut akana. Cohe, arhiva, arhive, foro, fororja, dialekto, dialekti. Akana ka čhinav tut soske aviljam dži ko dialekti, akana si kova but isto čačuni buti, so mange sine but taro čačipe so šunava sine taro Marcelo. Les sine les kanči phanda, a gova sine, gova so vov sine maškar goja leskeri džandipaskeri, naučno buti te vakerav, hem akava so sine maškar e manuša, maškar e Roma. Vov kerel sine maškar e Roma e solidaritet, o jekhipe. Sar kerel sine gova? Beršenca ko Roma avel nesavo ulavipe. Baš baši gova dialektija. Si amen nesave manuša sa so keren buti, i sekoj cidel peri rig, gava vakerel gala dialektija, okova gala dialektija, i beršenca avel maškar amende nesavi, te vakerav, tenzija. Pa leste sine nešto čačuno so ulavel sine, jekh buti si gova so kerel pe i buti džandipaskeri, naučno buti so kerel pe. E dujto si e politikani buti, dali von ka len gova kaj si e čhib standardizirime, soske gova si standardizirime, i aver strana so si, so vakerel se, so vakergjan tu, Ruždi, kaj but si važno kaj nane ulavipe amendar, ne maškar e dialektija so vakeren, nego i buti si kaj sekoj tribul te kerel po dialekti. Jal tele? Ja si, samo te vakerav tumenge kaj palune berša o Marcel but manca vakarda andar e čhibjaki politika. The relacija maškar e romani čhib the gadže. Thaj si amen an Evropa sa maj but si popularno kaj gadže sikljoven romanes, kova si but šukar, kova si jekh egzemplo kaj si amari čhib jekh lumjaki čhib. Pa nesave gadže keren politika čhibja, te peraven e Romen. Te peraven e Romen. E Romengo jekh thanipe te peraven. Kaj keren dialektika, kaj but čhuven pe dialektika, thaj vakeren kaj si romani čhib naj jekh generalno čhib, no si but romane čhiba. Ulaven e dialekturi, ulaven amari istorija, amaro udži e čhibako. Ba džanas sa kaj sas ano dujto maripe, kana mangen o manuš avere gadže te mudaren e Romen, von mudaren anglunes lengi čhib mudaren, ja. Ruždi, ka čhinav tut. Kola buča o Marcel but daralas, kola katar e politika, e čhibjaha politika te kerdol. Va, gova si jekh, a pal dujto si mange gova so maškar amende sovel. Goleske phengjem me kaj vov kerel sine maškar amende, phandel sine amen, kerel sine jekhipe, vov vakerel sine, sar primer, vakerel gili, vakerel pes gili, vakerel pes gili, vakerel pe džili, džiji. Bilo sar te vakeres amen, dali gili ili džili, savoren džanas kaj keras vorba taro giljavipe. Ne? Džanas so si gova. Znači, o šero džanel, hem gova so šunel o šero registririnel. Amen džanas. Gova si jekh barvalipe, gova kana šunas, kana vakeres gili, amen džanasa kaj gova manuš avel tari Makedonija. Te vakergjas jekh džili, vov avel tari Srbija, ja na džanava, pal gova, ni trubul maškar amende te anel jekh ulavipe, soske vov vakergjas, gova perel ko, sar vakerel sine, vernakular, savo sikavel o than e manušesko zapravo. Ne? Gova lafi vernakular, so vakerel o than, i grupa kote perel gova manuš. Sar so vakergjem akana, dali ka ovel gili ili džili. Znači, ote ni trubul te ovel amen problemija. Me dikhav ki akaja vriama, na primer, nesavo drom, ko sa akala lafi keriba maškar e Roma, pa vakeren, meri čhib na džanav džambasko, kova vakerel erlisko, gava kova, sa si gova barvalipe. Aver si gova so eksperti, lingvistora, ke so ka vakeren sar trubul te ovel. Dali si štar dialektija, dali si 100 dialektija, dali si duj, gova si aver, aver si gova o barvalipe, sar so tu moteves, Ruždi, dosta drom, amen so hramosaras, amen trubul te keras buti, te šaj das dumo e manušenge so keren buti pali čhib. Jal te? Tu gova stalno vakeras. I goleske si gova barvalipe, dali me ka hramosarav ko moro dialekti, ja tu ka keres ko toro dialekti, ili ko trin dialektija, ili me ka vakerav džili ili gili, so ote ni trubul te ovel ulavipe, i gova kerel sine o Marsel. I gote me mislinav kaj si gova jekh bari buti vov so mukljas maškar amende. Pal, mangav te phenav akana, Kristian, so ka ovel akana ponaodori leskere bučasa, leskere materialesa? So trubul te kerel pes akana? Vov mukljas dosta buti. Trubul li nešto, va. Kristian. Dali gova materiali amen akana ka mukhas leske te ačhol ki nisevi rig, a vov kergjas but, dali gova trubul akana tumen so kergjen lesa buti, sa gova te kidel pes, te kerel pes gova materiali, soske gova si taro baro čačipa, amen bi baktake naj amen jekh nacionalno, te vakerav, arhivija, biblioteka, kote šaj te čhivel pe gova. Si amen baktake nesave arhivora ko razna nesave phuvja, ke o Ruždi kerel ko jekh arhivi buti, na primer. Si ko nesave aver isto. Sar ka kidel pe, sar ka arakhel pe sa gova materiali taro Marsel? Hej, pušljan ma, phrala, so si te kerel pes maj dur, da, e butjasa katar o rai Marsel Kurtiadi. Si duj vazne etape pala mande. Jekh importanto etapa si te keras maj dur so kerdjam dži akana e butjasa katar o Marsel Kurtiadi. E butjasa katar o Marsel Kurtiadi, dži akana kerdjam promovacija, kerdjam standardizime čhib, kerdjam standardizime buti pala i čhib, haj sa kadja. Kadava si vazno, te keras maj dur so kerdjam dži akana. Kodola save kerdjam, haj save prindžardjam leski sistema, leski vizija, save arakhljam amen andi leski vizija po kadava domenio, po kadava umal. Haj te zumavas maj dur vi averen te keras len te patjan andi kadaja buti. Manuša save na kamen te prindžaren i sistema leski. Dasas duma pala dialekte, haj na kamav te te dav duma but detaluime pala kadava subiecto, andar ke si ek subiecto kai e lingvistia džanen hai prinžaren, hai muro dad na džanel so si kodoja lingvistika hai so si kodoja dialectologia. Da o Marcel kerdeas o alfabet ande orsavo avela kodova dialecto, te šaj hramosarel ande pesko dialecto, te hramonel ande pesko dialecto, hai aver manuš katar aver dialecto te šaj drabarel ande pesko dialecto. Džanes, sar e kod, tu phenes ke hramones ande tiro dialecto, hai miro dad šaj te drabarel, te čitisarel ande pesko dialecto, so tu hramones ande tiro dialecto. Ej, kodoja si but vazno, te keras e butiasa e Marcelesa, te das mai dur, hai te keras so kerdiam dži akana. Da. I duito etapa, so si te kerel pes e butiasa katar o Marcel Curtiade, si te thoas lan ande ek than. Sar phendiam, dži akana, o Marcel čačes džanelas but šukar te kerel buti, ama na sas ek lačho menedžero pala peski buti, na plačalas les te thol pe andi dud, andi lumina, ande reflectoare. Na sas manuš kasavestar. Hai sode sas dživdo, na perelas pe te keras ame kadaja buti. Ke kana o ni kerel, na perel pe te kerav me kadaja buti. Šaj ni kamela, šaj na džanav. Akana, ke sam mai čore bi leske, daštisaras te keras kadaja buti, hai te thoas la ande ek than, te keras ek lačho management, hai te thoas ande ek than kai si akceso lokhes e studenten, e manušen kai dikhen pala e romani šib. Kadala si, hai te na bistras les. Te na bistras les sar manuš, les sar experto, hai les sar manuš kai, džanes, ande sa e kulture si po ek eroo. O Marcel šaj te avel dikhlo sar ek eroo e romenge, sar ek, džanes, sar ek Superman, ama pala e romani čhib. Džanes so, ko avera kulture si len, čak si len pobuter taro jekh, so phenel pe, vi von arakhen kole pere manušen. Ko arhivera, ko biblioteke, keren lenge statue, čhiven e anava lengere ko forora, keren razna lengere anaveste, na džanava save bukja. Gova amen jekh tel buti keras, amen nai amen bi baktake odobor manuša sar so si e gadžen, pal si amen. Eke, vakeras, si amen manuša sar o Rajko, sar o Kurtiade, so trebul te keras kanči kote so e neve generacie te džanen kaj sine amen manuša, ne? Hem te arakhel pes gova barvalipe. So trebul, sar trebul te kerel pes gova sarau? Sar te arakhas amare bare manušen? Bare romen. Dikhes, mai anglal sas o pučipen pala le dialekturia. O Rudža phendia so e gadže či mangen te muchen amen, te avel amen jekh romani khetani čhib. Kadja si, e rodale na mangen te avel amen jekh romani khetani čhib, literaturikani čhib, jekh čhib uži, jekh čhib arahli katar e fonetikane rimosarimata, katar e gadžikane lava. Ta avere rigate, pi aver rig, si vi Roma save vakeren ververutne dialekturende, thaj save keren sa te na džan po drom e romane khetane čhibjako. Si Roma save vakeren jekh dialekto vaj anda aver dialekto, thaj daran katar i romani khetani čhib, hen indoj, so dikhen o Kurtiade, o Sarau, rimosarde amare dialekturia. Si bezeh te phenen kadia. Si doš te phenen kadia. Kodoleske so kerdeas o Marcel, so kerdem vi me sar pesko, lesko, sikljovno so semas, ame kerdeam sa kaj i romani čhib te avel arahli katar kadala gadžikane influence. Thaj dikhen, panda si but bare emocie maškar e Roma save vakearen jekh dialekto vaj aver, thaj či mangen te lien i khetani grafia. Ta i solucia so tu pučes man so si keribnaske, so si te keras maj dur. I solucia si e manuša te traden, e Roma te traden penge čhavore kana aven ki škola, te siklion vi ore e romane čhibiake, vi ore, časuria, andar i istoria le Romengi, andar i ačhara, e tradicie le Romenge. Kadava si o drom. Kana ame paruvas maškar amende mesažuria po interneto, po Facebooko, kana hramosaras len, si te lias, me kerdem e Kristianosa, zumavdeam te keras duj alternativo hramosarimata pi romani čhib. Jekh si but džanglo hramosaripen pala li decizia katar i Varšovia, so sas kerdi katar o Marcel, si jekh versia savi si oficialo, savi si trebutni, savi si te avel lini katar e poeturia, katar e hramosarne, katar e autoruria save keren školutne lila, universitaro lila, thaj i dujto grafia si te avel jekh alternativo but sigali, sigutni grafia, kana maras po kompjuteri, kana si te hramosaras sig sig. Vi me kerav hramosaripen andi kadaja grafia. Kana si te hramosarav š, či maj rodav š sar si pala li oficialo grafia, kerav SH. Kana si Ž, kerav ZH. Kana si Č, kerav KH. Dikhen. Numa so, ama so si keribnasko? Te keras ande savore thema milaeske škole, kaj te aven e sikljovne, save si sikljovne ki maškarutni škola, te aven e studenturia, save line specialo thana te resen studenturia, te aven milaeste te siklion, te lačaren penge džanglimata, vi kana džanen i romani čhib. Dikhle tume, akana kana sas i pandemia, o Persi, o nahlo berš, me kerdem i 41-to edicia e romane čhibiake andar e milaeske kursuria. Dikhen, te keres numa maškar e berša 1999 dži ko 2020, 41 milaeske romane škole, romane čhibiake škole, si jekh baro bahtagor. Ni ekhe, kana e školenca, soske gova si jekh baro problemi, maj but šaj gole foronde, thanende, kote so dživdin but Roma šaj naj problemo. Ali nesave rašiende, sar so si te vakeras akana ki Francusko, Švedsko, Germanija, e Roma ni bešen ki jekh mahala jako droma, e terne bistren e čhib. i goleske si šaj taro baro čačipe te kerel pe kanči, te šaj škole nilaeskere te kerel pe, te šaj terne te aven te sikljoven. Nego mangem kava te vakerav soske vakergjem taro dialektora, Ruždi, na džanav romanes izgovori, sar bi vakeres ine, izgovori. Mothavipe, vaćaripe, sar te vaćares, ja. Ili vaćaripe. Gova si problemi so mothovgjum akana, dali ka ovel gili ili džili. Gova si jekh buti, perel ko izgovori, ama gova naj dialektija, i ote avel o problemi maškar e Roma, kote so vakerel na, gova si moro, trebul gova te ulavel pe, gova naj bilačho, gova naj bangipe, gova si lačhes. Samo so trebul te džanel pe so si dialektija, so si izgovor ili mothovipe i tako dalje. So vakeres tu golestar? Dikh akana te mothavav tuke, si ma maj but agjaar carica te dav vorba. Angloneste vakerav. Pa katar o dujto maripe, dži akana, e Roma kerde jekh but bari buči pe čhib. Ke relacija ke te dikhas so kerde gadže pire čhibjasa. Nesave gadže kerde sane 400 ili 300 berša, kodoja buči savi amen kerdam ane 50 berš. Pe standardizacija, haj te vakerav jekh standardizacija, o alav, ba o Marcel thaj o Raj Gheorghe Sarau thaj o Padure thaj sa aver studenturi, von kerde jekh sistemo, jekh sasto sistemo, savo egzistirinel, si le jekh sasti egzistencija, thaj našti te perel kova sistemo. Ba akana si amen jekh faza ane Evropa kaj katar e phuv dži ke phuv, katar o them dži ke them, si aver krisujra, si aver situacija e Romengi ano politika, thaj akana si phare šaj te vakeras jekh maškarthemutno evropako sistematika sar angle te džal e čhib. Ane sako phuv ili them džal avere čhandes. Dikhes ano ungroko phuv but phares džal, kaj kote si manuša kaj istaren i angle e fonetika katar e ungrikani čhib. Ja, ane Španija, but sumnali buči ćerde, ande e Roma, leke studenture Marceleske, ande direkt o sistemo, lesko sistemo ande, ane Rumunija angle džal, ane Germanija kanči na kerdol pe, ja, kaj sinturi keren bari blokada. Ba, trubui amen te avel amen, katar e phuv dži ke phuv, kova si avere čhandes but phare si. Ama kova sistemo si kerdo si, našti te merel, našti te kerdol varso, jekh alav te les andar o sistemo, jekh kotor te les andar o sistemo, sa perel. Gija phendas mange o Marcel but Roma, ja. Ama trubul amen jekh forum, jekh maškarthemutno evropako, jekh amalipe pala akala buća, pala e standardizacija, te šaj te keras koordinacija, ama kova forum te na avel phanglo pe ni jekh romani organizacija ili IRU ili vareso aver. Dikhas kaj i amen e Roma ane politika ni džanas so keras, keras katar jekh than pe jekh than sar bišorengo sam, thaj crda, thaj pharavas amari čhib, the e planuri ane čhib. Goleske me sar jekh poeto mangav, the mo dži avela but pherdo, avela ma kaj jekh sar amanet muklem e Marceleske, phenav me ka dikhav angle će dromesa te džav ane literatura, te kerdol jekh maškarthemutno forum, katar leske studentura, thaj te leski buči nakhavas angle, ba katar e phuv ke phuv kova ka avel, ni ka džal posig. Nesavi phuv maj posig ka džal, nesavi maj tele ka džal, ama o sistemo si kote, thaj kova sistemo si bimulo. Kova akana kaj me dikhav. But šukar, ama dikhen te vakerav samo jekh alav, ja ti sar mange Neđo, te vakerav e gadže, isto, ke gadže si isto baro problemo pe standardizacija. I inke thaj inke kerdol pe, pale thaj pale škeren e gadže ane pire germanuri pale keren e reforma ane pe čhiba. Kova si jekh baro proceso, na amen akana te vakaras, akana ka keras buči, gata, kerdo si. Naj, kate e čhib paruvel pe, e čhib si jekh lej, jekh len mal avel po than, neve generacije si len aver žargon, aver si len sistematika pala e neve konstrukcije te kerdol, romani čhib avel katar o sanskrit, sanskrit si fundo, si konstrukt, te katar, te amen džanas, o alav hanamika, andre si amen efta, ohto alava, ane jekh alav si. Da. Ja, me džanav o Marsel kana avelas kate bešasas o Rojra te keras amenge alava. Vakarela, hajde, Ruždija, te keras amenge alava. Phenav sar te keras, keras neve alava, keras, ama si len gramatikano, si len džuvdipe si. Kana keres jekh alav, sufiks, prefiks, sar vakarda o Raj Đorđe Sarao, thaj kana si len o germanuri vakarena ane germane čhib Bestandteil von der Grammatik, kana si len, pasuvinena ane gramatika, thaj kova si kova. Ja. Kova si jekh but sumnali buči. Ja. Lačhes vakergjan, gala bukja ni phanden pes politikasa. E politika trebul dumo te del, pal na te phandel pe koleske, kova lačhes vakergjan, ni trebul na džanava kasa so iru ili na džanava kasa. Sa so phandel pe nešto politikasa, avel dive kana perel sa kova. Kristijan, mothov, po harica avas dži ko agor, so sine suno ko Marselo, savo suno sine le? E Marseles sas les but sune. Nas jekh suno, nas numa jekh suno. Ama jekh andar leske sune sas o romano them. Te avel amen jekh romano them. Vi kana phenelas sa ivriama jekh paramići. Phenelas te, džanes kana geleas jekh Rom ando bengestan, ando than, džanes kaj si umparato o beng, haj sas ote ande bare pirja, kiravenas e manušen el benga, haj bešenas ote paša lende, haj kiravenas len, haj kana kamelas po jekh te inklel jekh aver beng la furkasa, spildelas andre, haj numa i piri kaj sas el Roma, nas ni jekh beng. Haj pušlen: Benga, sostar e Romen naj le jekh beng kaj te spildel len ote, te peren andi piri? A, ni trebul len, kana jekh Rom zumavel te inklel anda i piri, si aver Roma kaj si andre, haj cirdel les andre, na trebul len, na trebul len. Lačhes, sine le but sune. Ja, romano them. Romano them sas jekh andar, iertisar ma, jekh andar kadala sune, haj jekh aver suno lesko sas e Roma te hatjaren ke te nakhen maj dur katar kodova so phenel pes egocentrizmo haj endocentrizmo. Si studie e gadže kerde, sa i lumea prindžarel ke svako manuš si les kodova egocentrizmo, te phenel pe me sem o maj zuralo, me sem o maj šukar, me davduma i čači romani čhib, me sem o, haj vov sikavelas peske klasifikacija kaj kerdeas la pala e dialekte, ke vi kana phenes žukel, vi kana phenes džučel, vi kana phenes džukel, sa kodova si, haj ke o manuš, ame haljaras ame maškar amende, sar jekh manuš phendeas kadea, džanes kana jekh manuš bidandengo del duma, haj ni phenel vorta kodova alav, da tu hatjares so kamel te phenel. E, kadea hatjares vi e dialekte. E manušes kaj del duma aver dialekte, hatjares le sar jekh manuš bidandengo, jekh manuš kaj si les jekh problema ko muj, haj naštil te phenel vorta sar tute kodova alav. Ej, kova si, haj vov sikadeas, phenelas mange: Kristijan, si naj phares, e Roma trebun te haljaren ke kodova kaj phenel žukel, sa vriama phenela žuvli, haj kodova kaj phenel džukel, sa vriama ka phenela džuvli, kodova kaj phenel čhavo, sa vriama ka phenela čhurik. Hai kodova kai phenel shavo, savriama ka phenela shuri. Si but simplo, hai si ka avelas vareso sisteme kadalendar, akana so te phenav, na sam savore lingvistia, dar trebul te das patiaimos yekhe manusheske, kai sa peski viatsa, pesko traio, kerdias buti pala i Shib. Nai sar te thoav ma me akana te phenav ke me kerav mai mishto jurnalismo sar tute, kana me na prinjarav kodoja buti. Nai soske te hav ma tusa po jurnalismo. Ei, kadea shai te jas angle, kana vazdas o akanunipe, da, o vaht akana, so si akana, te vazdas pe so sas kerdo manushendar kai thodine sa pengi eksperientsa, sa pengo traio te vazdal amen. Va, Cristiano, me da na sium jurnalisto, pa siklium, me sium aktori. Ei, iertisar ma. Da, nai problemi, me kerav bershentsa isto sar jurnalisti. Aviliam dži ko agor, amen shai te keras pana but vorba taro Marcel. Normal, bershentsa buti kergjas, si but bukja so tribul lesa te kerel pe. I amen gova ka keras, ni tribul te achas samo ki akaja akana emisia so, amen mora te jas angle, mora te keras panda buti, našti amen te bistras les. Les si le odobor materiali so či shai te bistras les. Gova, sa te akra, me darav te phenav goja vorba te bistras. Gova ni avel tano. Mangav samo harneste te vakeras kanči panda yek lafi samo sekoj amendar, em ko agor mangav te drabarav yek gili, ja yek poezia so hramosardem avdives, Ruždi, si li tut leskeri gili ote paš tute? Si ma, si ma, vande si, ava. Okej, me ka drabarav pa te si tut ili tu drabar avgo, samo mangav te puchav panda yek lafi taro Sarao, so shai te phenes ko agor, Sarao. Si te phenav tumenge so me sem but chailo, me sem but naisardo, kodoleske o Marcel mukhlias amenge, kana tar me prinjardem les, akana 60 bersha mai anglal, vov sikavelas pes amenge sar yek modeli, sikavelas pes sar yek lacho sikliarno savo bariarel le averen, savo mangel te bariarel le manushen save mangen te siklion i chib, te resen sikliarne ande shkole, te mai dur te ingeren o janglipen e chibiako. Palal kadava modelo gelem vi me, kerdem mileske shkole, kerdem verver strukture, na numa yek, vi ko siklivipen dural, thai resle amare studenturia kothe, thai akana 400 sikliarne agordine o siklivipen dural, thai resle ande shkole, si 20 bersha kana tar von sikliaren i romani chib kothe, putardem i romani sekcia ando bersh 92-to, kerdem aver kursuria, mileske kursuria, dikhen, o Cristian Pădure si amaro produkto, kodoleske vov sas amaro studento ki amari sekcia romani i rumunikani specializacie. Thai dikhen, kana hardias man o Marcel te arakhav leske yekhe manushes, yekhe chaves te avel pashal leste ando Parizo, me phendem le Cristianoske te jal vov kothe, ta na beshlias kothe i viate, kerdias peske o doktorato, o Cristian kerdias buti ando proiecto Red Rom, pashal o Marceli, thai irisailo kathe, khere, amende, thai akana o Cristian Pădure, o Alexandru Zamfir, i Delia Grigore, vi me, sol shtar manusha, inkeras mai dur i romani sekcia andar i Universiteta București. Savore thema si te lien kasavo misal, exemplo, te aharen le ternen save mangen te sikleven i romani čhib ko universitaro nivelo, te keren vi von kasave milaeske škole, te keren po interneto kursurja, dikhen akana jekh džaponezo savo si amende kathe, o Yusuke, si 3 berša akana tarvo ki universiteta andaro Cluj-Napoca amende, andi Rumunia, inkerel kursurja pi romani čhib, taj akana andi pandemia, vi kana sas šov čhona andi Džaponia, inkerelas kursurja pi romani čhib amare manušenca, amare Romenca andari Rumunia. Saranda, mora te čhinavav tu, soske nai amen but vreama panda, ko agor samo te pučav panda, Kristian, so si gova so nai te bistres taro Sarav, taro o Kurtiade? So ačhilo tu ki koše? So si te na bistrav ni jekhvar, si i responsabilitatea pala i romani šib. Ai o kamimos, o kamipe pala i romani šib. Ai akana ko angle te phandav me, te na mai phenav vareso, musai te tradav jekh harno mesažo karing amare Roma, karing amare manuša. Te mukhen man. Phralalen, phejalen, amari šib si kathe kaj si, andar ke uni manuša, varesave manuša marde pe, haj thodine sa pengo trajo, haj sa pengi buti, kaj te aresas ame kathe. Sar dikhen, cira po cira, kadala manuša džan ko Del, džan ka pengo than. Ame so keras te keras mai dur, te džal mai dur kadaja buti, kana me nišav ma te kerav kontribucija, tu nišos tut, aver nišol pe, nai les intereso. Kon ka kerela e butea te džal mai dur, te inkeras so si amen, na phenav te keras te buhlipe, te džas, te keras evolucija pe rodimos, pe romani šib. Numa te inkeras, sipares, numa te inkeras so si amen, so kerde aver manuša angla amende dži akana, si amari responsabiliteta te džas mai dur, haj te keras i buti kaj von kerde la. Nai, džanes, si normalo, ame Roma dživas kadea, si ma so te hav, so te piav, kadala, haj but var marav man kaj te avel ma so te hal, marav man kaj te avel ma kaj te bešav, soske te dav me gindo, te dav godi karing i romani šib, karing e studie, karing sa kola. Si aver nevoja, si aver nivelo, musai te avel ma mai angle so te hav, kaj te bešav, haj pala kodoja si te dav godi pala i šib, pala i kultura. Te na keras kadala butea, kon ka kerel le anda amende? To e sasto. But lačheste, kava trebul sine te mukav tu ko agor sa te phenes. Ama amen koleske akana ka drabaras i golesa avas dži ko agor, Ruždije, te si tuke othe i gili, tari i paluni so kergjan, so Sarao ili vov so hramosargjas, šaj te drabares, pal gova me ka kerav gaja i golesa avas ko agor. Ake, ka mothovav tumenge akana ke kaj o Marsel paluno vrama manca kana kerela komunikacija, dal sas le inspiracija mandar ili man lestar, kova si phare te phenas, ama bičhalasa amari poezija jekhekvareske, ba i vov ramola poezije, kova sea maj but tekstura thaj filozofija ane jekh poetikani formaja. Persi ko 22. aprilo, ko 1 saato pala o, 1 časo pala o račako maškar utnipe, bičhaldas mange ake kija jekh but, but bari poezija, me samo vareso ka drabarav kaj naj amen but vrama. Da. Samo te mothovav tumenge kaj si situacija gija e Marselesa kaj vov sas nasvalo kataro kovid, kaj sea vov ramosardas mange kodo, aj kataro kovid sas palunes nasvalo, thaj sebeto kovidi mulas, a persi ramosardas jekh gili andaro kovid. Darav va, darav, daravel man o koronavirus, na te darav lestar. Ov si i heladoni, savi na kerel o nilaj, sadaj džanavel so aven but avera pala leste. Na darave merimastar, phenen sas phure Roma ane Grekia so i daj na del tu o dživipen toko meripe pačardo ando džuvipe. Na, abere butatar darav. Koronavirus sikavel amenge i manušeski misura, leski bigoteria, leski truš te vazdel peski identiteta sar lačho idealo, savo uštavel averen. Sikavel i hiperbola so keren katar o padmada, o duripe e distanciaca, sar phenen kotar 1 metro keren 5 metre. Puzgan paša tute, xu tam darasa, sa daj te sikaven so si themutne modelja. Khelen jekh bari koreografija maškencar, buteder maškencar khančimon. Thaj na sa daj pumenge keren akava delivano khelipe. Tok vi e averen zorasa kamen te traden les. Ačes. Eke, mi paluni gili, avdive so hramosargjum, vakerel pe čhib. Gândiv mire papuste. Gândiv mire dadeste. Gândiv ke mire amala so mukle man. Čorole asva te mukhav. Gândiv ke mire phrala, e Rajko, e Marsel, vi but avera. Gândiv ko but generacie so nakhle, a maj but so aven. Vi pučav man si li panda kas te arakhav ano lil pal romane so mothovel. Tari dukh pal romani, so mothovel tari poezija pal romani, so mothovel tari čhib pal romani, gândiv pali čhib. Vi save čhibjatar, vi soske čhibjatar? Te trais vaš e čhib, te šunes tari čhib, te phires ki rik e čhibjake, ki len e čhibjake, ko baro pani e čhibjako, ko veš e čhibjake. Dukh čhibjaki, khamiba čhibjaki, bimangipe čhibjako, šeraripa čhibjako, maribasi čhib, sansrbasi čhib, giljaki čhib, ani gili, vi trujal e gili, miri čhib kidel sa e gilja ki jekh čhib, kidel sa e romen ki jekh čhib. Akalesa resljam ko agor, oven saste, so sien ki akaja emisija, hem sa so mothovgjem kava naj paluno drom, Marsel muklja amenge but, ko amaneti te vakerav bukja so trebul te keras len, hari si akana bilo so te vakeras, kava si samo jekh so akana ko akava momenti kergjam, pal o Kristiano vakergja akana ko agor sa jekh baro čačipe, amaro them si i čhib, i romani čhib. Sar so si gova but manuša džande vakergje, dok si e romani čhib, Sarao, tu džanes kaja vorba. Dok si romani čhib, ka ovel i o Rom da. Jel te? Goleske oven saste, dži aver drom, dži aver dikhibe, aj dikhutnenge. Gândiv kaj kava sine tumenge khanči nešto so šungjen koj sine o Marsel Kurtiade, jekh baro Rom, jekh baro manuš so mukljas but e Romenge, em dingjas baro angažmani, sar ki romani čhib, jel te, ki kultura, vi ko but aver bukja, ov sine aktivisti romano, ov sine amal e Romengoro. Goleske oven saste, hem dži ko dikhibe. Aj o Del te jertil.